Welcome back to my channel, Bakicau. Sebelum lanjut, subscribe, guys. Ya. Di gigi sakik, kaki sakik, kaki sakik, sulan sakik, kanin sakik, kaniak sakik, kanin putuih anu tu. Sakik sarulah ni deh. Ah, caro deh. Urang talalu ubek, abih ubek, badan-badan se sakik, abih lo teh talua duo apo duo palastik. Abih pitih dek karajo indak dah, balanjo banyak lo. Bah, caro iduik ka iko lai kah. Nga tu? Kuah. Gigi sakik kuah. Lah sakik. Ya, dia nawir ya. Nga. STA. Eh, jadi kaki ni sakik kuah. Ang suruh geser. Aduh, aduh, seh. Ko dak ah, kena putiah lo. Biasonyo putiah sakik gigi. Ko sakik kah? Indak. Ndak sakik dah. Ko? Ko iyo sakik, sakik. Lah minum ubek. Alah, abih, lah abih ubek tu sarolah ne. Urang apotik se ndak maizinkan minum ubek tu lai doh. Eh, iyo pakak utak tu. Caliak, caliak malubang. Caliak. Iyo. Caliak, caliak, caliak. Dia belum ngomong leh. Dia. Tah, macacek se ujuang tu. Ni. Paniang ni, ye, paniang. Ye, paniang ni dah bau ni. Tah, bakalabihan. Iyo, paniang ni dah bau ni. Wah, dia lah kali dak gosok gigi tu. Gosok gigi tu lai. Ah, kan indak sakik. Lah, tatangga bulu sikik ah, bulu apo tu mah, gosok gigi tu dah. Ah, dibuek aia lu ah. Lesek. Biaso jadi urang sakik ko, babuek anu aia. Minumlah. Babuek tu nawir ko mah. Kuah, teh, angek. Lamak tu mah. Ndak ado ge sakik, aman. Aman dari gigi nawir ko tu mah. Cubolah. Ah, lamak, Wir. Dia. Lamak, Wir. Labang lah ibarat. Dia lamak, Wir. Ha. Masuak lah ibarat. Ndak ado masuak ibarat, lo minum lah. Cubolah, caliaklah. Ndak lamak so. Ndak lamak so, balakak so. Aden buek tu iyo lamak. Ndak. Paik mah. Tu iyo paik, manih-manih pun sakik lah gigi ang, iyo pakak dah. Eh, lah den buek aia ang ndak elok den ndak entah. Jadi itulah, Wir. Eh, dia manyarang pitih. Pai manyarang pitih ang kamari, nak mancaliak den sakik ang dah. Iyo, den ndak ado pitih, saku den sakik, den kecek den sakik. Kok listrik mati alah 3 hari ko ah. Ndak usah lah, baka siapo tu, tirai rumah tu kan tak. Astagfirullah. Ang ndak manenggang rumah. Iyo, urang dulu se nyo baka bulu. Ndak ado lampu. Lampu tu mati. Salah tiang kat 3 hari ko ah. Pitih ang tanyo ka den. Ko banyak pangaluaran nah bulan ko lah jaleh dah. Oto lah labiah lah kata gadai tu lah itu ayo ka ditabuih isuak. Ih. Pit lah. Tu. Pit sia kah? Pit ni sesiak. Aha, bali. Caliak lu ah. Kasiang lu gayang mah. Bara nah bali, kudu bali lu mah. Ome amprian se mah. Indak. Mancaliak tantang. Oh, ayo ang buek. Mahal emosi bali yang mah. Den pa emosi, den pamberang, Pak, lah tensi den salah tinggi. Ang berang-berang se. Nah, apo? Anu, Wir. Tolong lah, nanti kat juga. Iyalah. Iko dah pitih ni. Iko. Ah, dapek 2000 deh ko, Wir. Itu di pambali gulo rencana tadi tu mah. Bautang lo agak 3000 di kadai tu tadi. Labiah sarolan labiah. Alai. Dak 100 se ndak ado dah. Yang baru tu yo, toke lansik mah. Eh, baa caro ka mangecek lai nak. Dak ado lai doh, nak doh ko baju lah takadai lu ah. Kai saruang se lai kalua, kai saruang galak lu. Eh, Honda bah, Honda. Ndak ado lai doh lah nyo baok sadolah ni. Apo? Urang maliang. Urang maliang? Manga urang maliang, Bo? Urang maliang kecek den, ang talingo lah pakak se. Oh, urang kaliang. Maliang. Baa tu urang kaliang tu? Maliang kecek den. Maliang, maliang. Oh, maliang. Santai se gaya ni, Boy, urang kaliang deh. Baa lai kah, bajalan se ndak ka mungkin doh, apo lagi balari. Iyo, pakak tak dak. Ko dari minggu patang duduak siko-iko se rumah. Kena makan anda? Makan lah, mintak tolong urang bari-ari kalua tu mah. Iyo, bah, cari duit deh kah. Iyolah, den cari urang kaliang tu lo. Urang maliang kecek den. Kecek den beko urang kulik kaliang, ang bae lo inyo. Maliang? Iyo. Iyolah, den cari ka kantua polisi tu ah. Manga cari, manga lo ang cari di kantua polisi tu, Gai. Tu polisi nan ka sobok dang nyo. Iyo, nyo banyak padusi situ mah. Polisi, polisi. Itu yo laki-laki polisi tu nyo. Malah padusi tu kaluan. Nah, cek urang dah gigi sakik rumah. Urang suruah sampai. Pai lang lai lah. Sakik gigi den dah. Tu suruah duduak den lai. Pai ang lai, pai, pai ka ni nah. Kurang aman dah jauah dah. Urang kaliang ciok dah. Woi. Sampai lah. Tapi indak tarimo pitih 2000 tadi tu, ang tak anjur di tangan. Dah lah, dah. Lai. Gawat jam. Ko maliang tu. Amuah doh. Pitih 2000 inyo indak kecek tadi. Walau sakik gigi den juo deh, ang. Mangecek inyo. Pernah sakik gigi den deh. Nah, nak talok lai ko doh. Telepon lah kakak ko lai ko. HP ko. Ah, HP den deh. Deh lah nyo lari anu dek paja ko bah. Tah, kacek. Urang maliang, oh, tu santai se gaya. Urang maliang. Yo, baru. Yo, mereka. Yo, cari lah kaliang tu lo. Galang, galang. Nah. Iyo, cari duit deh kah. Yolah, cari lah kaliang tu lo. Urang maliang aja den.